Adi Ginandi. Ah, Déwa Ratu Agung. Yén kletek-kletek. Yén rama. Dadi sing telah-telah pada déwék nglawas. Buat kaliangan paidep déwék kalangan lamun rencana. Ané cén, ané cén ki ngranayang kéto. Tusing jua telénan. Suprasida déwék ngiring kadir Ida Nunas Nugraha. Mangdéné tikan tengkering raja pantan geni pangila-ila. Riantukan titiang purun anglakonaken sang sabun amore hati. Sané maparek, sané mapupada, Siwa Gana. Ida dané dados wantah putran Ida ané madan, ada dini madan di Lemah Tulis. Riantukan Ida masameton sareng kalih. Ragan Ida mapacekan Empu Bauda. Ngiring anak wikan. Wih, riantukan ajin Ida Empu Brata ngadué kalih. Empu Bauda sareng tuh, I Déwék dadi pangintén Ida jani béh. Ané bangonsén, riantukan Ida tan lepat ngining ané kebas Brahmana. Salah samusaya, praja niti, niti sara, yama niyama kemurid aduh. Duh, mawinan déwék marasa riang. Yén rasa-rasa ketiang luwih kayu péndah kayu latu katibaning wasta. Ari tatkala kartika masuk, itu rasa mati. Riantuk Ida tengah ngining ané kebas Brahmana. Salah samusaya, praja niti, niti sara, yama niyama kagulik antuk Ida, mawinan jelas. Riaga marasa bengong. Kéto demen atiné ada dini madan di gering. Sakéwala rwa bineda sing dadi palas. Dadi Ida Siwa Gana madué putra tunang ical mati sira ya kang. Tapi né bejani kéngkén ja pikayun ada né ngajak ya adi Ketut Lijo kakek lakon. Né katak né. Jeg kabrebang dini bana okan putun Ida cacak sampun ical. Né paling nyén katé. Dut, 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 kiriang, kiriang, dut. Bab siksa kang cai. Rereg inggih ané gunung agung. Sedep tekan. Macina ya demen. Sing nawang. Yén raga ada di berjuang seni, di pajajaran sastra. Jelé belah itu. Oh, mungkin sing ngulik sastra, ada bakat itu, ada, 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 ada. Jelé belah. Nah. Jalan ya. Lén sepeng ya. Amat. Né maciri jelema Demak. Kasal bekenyet bé. Ratu. Uli ditu nah nonton apa ya pebalih ya? Hah? Ai. Tukang gamel mesrung. Tawang tut. Engkén. Nak dingin-dingin. Dingin-dingin empuk. Ada anget. Dingin-dingin. Ayo. Jani sing ada zaman dingin. Zaman dingin ada. Zaman tembak menembak kan ada. Menembak apa nyat gini? Yé, yén masan ujan di langit tembak apa lampu? Lampu apa? Lampu apa? Senter. Senter apa lampu ser tu? Oh. Apa ser tu? Gitu dingin. Laser. Yang penting ser gitu jadi. Siap. Nih, zaman suba maju beli. Hah? Suba maju zaman. Ané lanang tu apa? Tolih. Iya. Bro. Maju. Zaman suba maju. Anda sirah beli beli. Maju. Ini melinggih dini lah takonang. Aduh. Siapa? Siapa? Nyén melinggih ditu. Pang tawang cedot. Pang sing cai bani kenyaman cing. Oh. Nyamekelin awak cing. Nah, nyén melinggih. Ida Sang Hyang Licin to. Kasar begitu melinggih sret sret gitu aja sing bani. Mara beling Sang Hyang Licin. Apa terus gitu. Nih, sakitnya kengken. Kengken. Tuh, nih, tuh. Iya. Tuh. Cek zaman kita mau gain. Cek sing kengken. Hah? Cek orang amun benah nih. Mau benah kengken gitu. Pasing cak belih. Belih kengken. Sing ada, sing nak belih orang amun benah, sing ada nak belih. Nak maraga patut gitu nah. Yén patut beli orang cang lengar nak mula dugleg bawa lah. Sing dadi bener. Né mau ciri awang gitu. Yén bol nak apa dan beleg bahasa tu nak wani ya dan. Oh, nak wani dan. Wah, sing ada sing tadi pun lalu cang beli. Kedas. penting itu bagus. Nah, coba ida dané ngayun, ada ngalih cara beli. Hitung beli kéngkén lagi. Sing dini ini dija ini madan anak muani. Sing jeg kéto nak Agus berarti tau. Oh, Agus. Apa artinya Agus? Agak mundur sedikit. Tak mara mundur Agus. Mara mundur sedikit. Kan jani, cung kan jani. Beli aja cang bocah liang aja kenang sih gitu. Hah? Liang kan. Hidup aja pok. Buat awang hidup aja pok. Senang. Ngalih ané liang. Ngalih ané demen. Apa buin ngajak anak wikan? Ya apa jeg mangejang nyamang jeg ilang. Suba beneh beli ngomong kéto. Men. Sakéwala cara ida lantas ngiring kéngkén. Nah, né betul dua bhinéda sané parah. Tuh, yén keneh té kéto, cak makita sing nunas nang apa? Hah? Apa sing kita nunas di griya? Ané ngranang ki sing ini sebat té, lasang sebat té. Ané ngranang sebat té ki nalit. Nalit. Coba. Sedang sayang-sayang. Nyén nak bani, né mantan. Nah. Li kéngkén ya tampil itu. Kalau tulis bani nyemak alit. Kéngkén bani. Ya biasanya sing ada bani, liwat kan sing ada bani ke griya. Iya, raosan sakti. Kawiadyanan itu sing sedang. Kadang jam entar mau tumbuk-tumbuk. Beh, karatu dija-dija, mapica sikut, mapica déwasa, mapica kéné, bak-bak, mapica keririan. Tuh, Bos. Sakéwala nak alit sing kena bana jeg adén, jeg adén ngambil. Coba, coba. Angkara ida, aduh. Cek ida nunas ni, Bang. Madut, aduh. Jag sing tang. Jag. Nggih, berasen bayu. Api ya kéto ida, raga. Nah, pang sing raga dadi pengintil, kan, sakil-sakil tuh. Pang sing sangkane cai. Ratu, sasuhunan titiang, Palungguh Cokor I Ratu. Durus, durus, durus. Monggo, monggo, monggo. Raris, raris, budal. Titiang sampun siaga, sareng beli titiang iki. Aduh. Mak.